Mae gallu siarad yn Gymraeg ac yn y Saesneg yn rhugl wedi gallu agor sawl drws i fi yn fy ngyrfau. Wedi bod yn ffodus dros y blynydde i deithio'r byd gyda phencampwriaethau rali'r byd a yn cystadlu yn rai o rasys anoddau'r byd. A mae pobl wastad eisiau gwybod pwy ydw i, o le wy'n dod a pha iaith wy'n siarad. A dwi wastad yn falch i ddweud fy mod i'n Gymraes. Dwi'n siarad y Gymraeg yn rhugl a dwi hefyd yn siarad Saesneg yn rhugl. A dwi'n falch iawn o hynny. Dwywaith, dwywaith y sgiliau, dwywaith y dewis, mae mor syml â ni. Dwi wedi bod yn ffodus iawn i allu gweithio yn y Gymraeg ac yn y Saesneg. A mae hefyd yn rhan annatod o'n nghymeriad i fy mod i'n ddwyieithog a wy'n credu bod hi'n bwysig bod chi gallu bod fel yna yn y gweithle. Wy'n gwylio S4C, wy'n gwrando ar Radio Cymru. Dwi hefyd yn defnyddio gwasanaethau cyfieithu. Yn aml wy'n teithio'r wlad yn siarad yn y Gymraeg a mae yna wasanaeth cyfieithu ar gael neu vice versa fel maen nhw'n dweud. Dwi hefyd yn defnyddio biliau Cymraeg. Dwi'n mynd i'r banc a gwneud yn siŵr bod fi'n cael popeth yn y Gymraeg. Dwi hefyd yn defnyddio Trydar a Facebook. Mae'r gwefannau wastad yn ddwyieithog hefyd a wi wastad yn trial defnyddio cyn gymaint o Gymraeg a phosibl. Wy'n credu bod e'n holl bwysig. Mae hwn yn gwestiwn anodd iawn. Mae rhwng hiraeth a cwtch, ond dwi'n credu a fi gyda'r gair cwtch, achos dych chi ddim yn gallu cyfieithu cwtch. Ac i fi, mae'n golygu cariad, cynhesrwydd a theulu.